Kert Kullamäe üldse treener on ? No väga motiveeriv ja siuke indu täis, et tahaks ja paneks kogu aeg ja siuke hästi motiveeriv. Mis teie mängus Kerti tulekuga muutunud on võrreldes Visnapojaga? No siuksed, ütleme nii, et Kerti enda siuksed põhimõtted. Et noh, me ei hakka neid siin ette lugema, aga et noh, mingid asjad ikka muutunud. Nagu ma aru saan, siis sel hooajal mängisid sa ilmselt Tartu Ülikooli särgis viimase mängu, et kuhu sa siirdumus oled? Jah, viimase mängu, et Saksamaale Bayreuthi võistkonda. Kus kuidas huvi tuli ja kuidas nad siin leidsid ja mis nad sulle öelnud on? No, treenerile meeldin ja neil on vaja mid sinna, et võtsid ühendust ja otsustasime niipidi. Mis sellest klubist arvad ja mis selle klubi tasemest arvad? Ütleme nii, et eks ma parema pildi saan siis, kui ma sinna koha peale lendan, aga mängivad mulle sobiliku mängu ja et lubavad mänguaega ja ma loodan, et kõik läheb hästi. Mis see leping ütleb, et kas sa lähed sinna esialgu lihtsalt hooaja lõpuni või on ka lootus nendega pikemaajalisem leping sõlmida? No esialgu ikka hooaja lõpuni. Edu!